Rocher Badin, ena kelke zour, le MP e la platform militan inn propoz enn zafer ki mo'nn tande lot zour, setadir revok bann depite kan zot pa bien fer zot travay, bizin koz manti dan lakour. Ki ou reaksion a tou sa? Ki ou bann lide pe koumans repran par lasfer politik? Nou trouv Ramgoolam inn koz eliminasion di vis-prezidan, ou ti prezant sa Beau Bassin, ou ti fek demisione, ou pe lans le Reform Party. Wi, absoliman. Mo remersie ou boukou ki ou ankor mazine tou bann mezir ki nou pe prekonize depi plis ki 2 an. Me mo kapav dir ou, ena boukou, boukou bann mezir, bann polisi ki nou travay avek boukou de personn, bann zenn, et cetera, ki pe et repran zordi par bann lezot parti politik. Mo krwar, kouma dir, zot trouv li pli fasil pou pran seki nou dir, apre revinn dir sa o piblik. Me tou seki nou dir, kouma oumem ou'nn souligne, ena bann dat, ena bann video, e ena sirtou bann brosir, bann panfle ki nou tire, sur lekel nou met ladat osi, ki montre tre klerman ki se nou bann lide ki pe et repri mintnan par lezot. Me an se ki konsern, ou'nn demann mwa lor zafer depite dan parlman, me definitivman, bizin enn sistem accountability. E mo krwar nou sistem, li mank sa accountability ki bizin ena la. Me par exanp, alor mo dir, enn lot mezir ki Reform Party mete dan sa kontex la, se ki nou, nou dir ki dan enn gouvernman, kan nou dan gouvernman, ou bizin dan ou program elektoral ki ou pe prezante, met seki nou apel bann KPIs, bann Key Performance Indicators, e ou bizin, kan ou pe prezant enn zafer piblik pou dir mo pou al fer tel zafer, tel zafer, ou bizin dir dan ki dele letan ou panse ou pou fer li, e ki ou bann milestones, setadir ki bann zafer ki kapav idantifie si ou pe al dan bon semin e ou pe fer li dan letan voulu. Alor, nou, nou program inpe baze lor sa model la. E nou pou vinn avek tou nou bann mezir pou nou dir linplemantasion dan premie 6 mwa, dan premie 1 an, lor 2 an nou pou ariv tel plas, lor 3 an nou ariv tel plas. Si ena enn proze ki etal lor enn long period, be kouma pou monitor, kouma pou tcheke ki sa pe al dan labonn direksion, dan letan voulu. Be sa se bann nouvo lide ki nou, nou pe vini, me bon, biensir, ena lezot ki pe repran nou bann lide, me piblik kapav gete. Zot panse ant 10 e 40 poursan, kouma sa se fe? Parski bann Angle, i met enn lalwa, sa, mo konn enn depite ki revoke akoz sa. Ou pa ti tann nou dir le poursantaz, konbien elekter bizin pou met... Non, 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 nou pa al dan sa kalite detay la, parski zisteman, nou bizin fer tou avek bann lalwa egzistan dan Moris. Nou ena nou konstitision, lalwa siprem de lil Moris, ki bizin et respekte. Ou pa kapav nek dir ou fer enn mezir, me se pa sa mezir la, par exanp, ou pou bizin al amann boukou lalwa e mem petet konstitision. Alor, ou pou bizin get li dan sa kontex la, lerla get li dan le detay an term kouma ou pou inplemante. Me le prinsip, the policy making part, an term mezir, se ki bizin enn accountability. Get enn boug kouma Tarola. Mo pa pe koz nanye personel lor boug la, me mo krwar ninport ki Morisien, li panse ki enn boug koumsa pa ti bizin dan parlman, apre tou sa bann frask ki'nn arive la. Be, Speaker vini, vinn dir ou koumsa, be li, standing orders, li pa kapav fer plis ki seki li fer, be boug la res dan parlman. Alor, li dir ou dir DPP al pourswiv. Be, DPP al pourswiv, se enn sistem kriminel, enn sistem penal. Isi, ou pe koz enn eli di pep ki accountable avek lepep e li pe reprezant lepep dan enn parlman, dan enn Lasanble Nasional. E si ena sa kalite konportman ki repreansib la, be bizin enn zafer dan le kontex de Lasanble Nasional ki kapav fer sa depite la met li deor.